Цӏыхуфӏ хъужыр хэт? Цӏыхуфӏкӏэ узэджэнур хэт? А? Тхьэшынагъэ зыхэлъ, итӏанэ хэт? Цӏыхуфӏу хэт ябжыр иджысту? А? Псапэ нэхъыбэ зыщӏэр, нэхъыбэу сэбэп цӏыхухэм яхуэхъур, ар цӏыхуфӏу ябж. Итӏанэ хэт цӏыхуфӏу ябжыр? Цӏыхухэм зэран яхуэмыхъуу, гущӏэгъу хэлъу. Мис ахэр. Ахэр псори зэхэтщ, зэхэлъщ цӏыхуфӏым теухуауэ. Цӏыхуфӏыр ар Аллаху Теалами къабзэу бгъэдэту, цӏыхухэм икӏи пэжу яхэту щытра. Айтӏур зэгъусэу зыхэлъу щыт цӏыхура цӏыхуфӏыр. А тӏум яз къэту щытмэ, ар цӏыхуфӏым. Иджысту нэхъыбэу къэхъур сыт? Нэхъыбэу къэхъур и нэмэзкӏэ, и нэщӏкӏэ, и нэгъуэщӏкӏэ, и мэжджыткӏэ хъарзынэу, ауэ цӏыхухэм зэрахэт теухуауэ, цӏыхухэм я хьэкъ зэригъэзащӏэ теухуауэ мыхъарзынэу ауэдэу зэрыщытыр. Е абыхэм теухуауэ хъарзынэу цӏыху хэтыкӏэ иӏэу, ищӏэу, псэлъэкӏэ ищӏэу, цӏыху ӏэсэу, цӏыху гъэсауэ, ауэ нэмэз имыщӏу, ахэр зиӏысыр имыщӏэу, мис ауэдэу щытращи, ари цӏыхуфӏым. Дауэ узэрыцӏыхуфӏынур Аллаху Теала укъэзыгъэщӏа и хьэкъыр умыгъэзащӏэу, абы дежкӏэ умылъэхыу. Аращи, цӏыхуфӏыр ар тӏури зыхэлъу, зэхэту зыхэлъ цӏыхура.